Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un biaha mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, organisando events, conferences of weddings, Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta kla pa hasi bo fiesta un exito. Swing Masters! Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Hi, happy Monday. Oh, wait. Now we're on. Hi, happy Monday. Welcome to Sincerely Carolina. My name's Carolina and I am your host of this show. I hope you had a nice weekend. I had a nice weekend. It was my birthday. It was nice. I know that some of you may remember that I like theme parties, and I just want to let you know that I'm still having a theme party. It's just a little later. So stay pending. I might do a poll on what this year's theme is going to be about. Anyways, without further ado, thank you to Soppy Mix Studio for allowing me to talk about whatever I want to talk about. And thank you to my awesome sponsors for believing in Sincerely Carolina. Thank you to Lindy Boutique. Thank you to ProFrame, to Neutrogena, and Tropical Lay. And tomorrow is World Tourism Day. So I decided maybe considering, Aruba, tourism, we should have a conversation about that. And this year's theme is rethinking tourism, and we'll touch a little bit about that. But I think it's a good idea for us as locals to just touch base as to how our tourism is going, how it works, because we live here, right? Where people vacation, which is so nice. Anyways, so without further ado, I have two beautiful ladies in the studio today. Hi, ladies. Hi. Welcome. Okay, so nos por papia den any language cu boso feel comfortable with. Mi ta laga boso introduci boso mes, and then we'll go from there. Shady. Bon tardi. Mi nomber ta Shady Feliciano. Mi ta Communications Manager na Aruba Tourism Authority. Hi, mi nomber ta Dayanta Boekhouwer y mi ta Branding y Niche Marketing Manager na ATA tambe. Okay, awesome. So, mi ke daarbij puntra boso, eigenlijk splica nos un tiki mas di boso jobs and what that entails, right? So, Dayanta, mi ta cuminsa cu bo. Brand and niche manager, right? Did I say it right? Si, Yes, si, okay. Si, un mouthful. Please tell us what that means. Dus esaki ta actually un role cu bo tin dos diferente roles combined into one, pero nan ta hopi intertwined, nan tin hopi te maken cu otro. Dus branding tin hopi te maken cu brand Aruba. Esey men cu con nos ta portray nos mes como Aruba eyfo, con kico ta e tone of voice, con nos ta e tin te maken tur cos cu nos ads nan cu nos ta pone eyfo. Y eigenlijk como ta pensa con e brand di Aruba ta wordo portrayed. Dus, e tin hopi te maken cu different elements di marketing, dus e portretnan cu nos ta saca, e videonan cu nos ta traha. Eigenlijk tur bo bisa hopi tin te maken, nos yama nan den ATA internally, nos yama nan assets. Dus zorg pa tur cos ta e manera cu nos kier con pa e turista wak Aruba. Dus mi ta traha hopi cu agencianan, cu nos ta traha cu ne, hopi cu mi coleganan, pa make sure cu brand Aruba ta wordo representa manera cu nos kier. Anto di otro banda, bo tin niche marketing. Dus na ATA nos ta traha pa market Aruba en general. Dus djis e bishitante pa bin Aruba, pero tin nos tin segments nan tambe. Dus ban bisa hendenan cu ta bin Aruba pa romance, pensa riba hendenan cu ta bin pa casa, hendenan cu ta bin pa honeymoon. Un otro niche ta wellness. Dus hendenan ku por ta nan ta bin Aruba pa beach, pero nan tin un wellness component, nan ke bai spa, nan ke relax, nan ke reconnect. Dus asina nan bo tin diferente niche, bo tin culinary niche, bo tin culture niche, ecotourism, dus tin diferente niches nan ku nos ta traha kuné. Anto wak kon nos por presenta Aruba e miho manera pa e diferente segments nan kinan. Dus esei ta ongeveer very broadly said so kiko mi ta hasi. Okay, awesome. Thank you so much for that explanation. Shady, konta nos un tiki di communications. Communication is so broad, right? Si. Y communication ta broad no solamente, pero e ta cambia. Cual ta ser dinámico, cual ta ser Leuk. Great. Dus, ora bo kier bo sa tur cos? No. Algo nobo ta come up. So basically, communicatie na ATA ta e parte cu nos, ami mes ta encarga cu e parte internacional. Nos tin e parte local tambe, pero esey mi no lo papia di dje awe. Pero si e parte cu nos ta comunica, mane, mas o menos loke Diana ta bisa, pero imagen di Aruba in terms of, en termino di prensa internacional. Tambe loke bin na caminda cu ne ta influencers. Dus esey ta un big hit di basta aña caba, mi por bisa casi un decada caba nos ta bezig como Aruba den e espacio ey. Cu ta algo toch nobo in den e landscape di eigenlijk prensa. Dus basically nos ta make sure cu prensa internacional ta na Aruba, ta na altura tur loke Aruba ta haci como destino. Nos tin agencianan di PR, PR agencies of representantenan di diferente mercado. No, Merca ta nos mercado mas grandi, pero nos tin tambe na Hulanda, nos tin na Alemania, nos tin na UK, nos tin na Italia, nos tin Colombia, Brasil, Argentina, Chile. Dus nos tin agencianan, dus nos tin nos branch na tur caminda den e mercadonan mas specifico na unda cu ATA ta mercadea Aruba. Dus nos ta make sure cu nan tin tur informacion, paso e nan ta esun cu ta feed e prensa kico ta pasando na Aruba. Noticianan, kico nos como Aruba kier saca ifo, en nan ta esun cu ta zorg pa Aruba su imagen y tur loke ta tin te maken cu kico tin e cosnan pa haci, kico tin nobo, ban bisa si bo ta enfoca riba algo nobo riba Parke Nacional bijvoorbeeld, nos ta make sure cu nos agencianan sa. Influencer a trece full un otro mix, pasobra nan ta full un otro tipo di hende. Dus cu tambe nos ta make sure cu nos ta yega na den otro forma. Por ehempel, prensa, nos ta haci press trips, esey ta nos tactica di mas importante, cu ta duna nos mas balor. Na unda cu nos ta trece prensa internacional, to laga nan, nos ta laga nan experiencia cierto experiencia nan. Ora tin ora nos ta join niche, nos ta bisa, ok, nos ta bay trece un romance press trip. Anto nos ta join forces, nos ta make sure cu nos tin un programa di romance na unda cu tin tur e componentenan pa e prensa por experiencia. Nan por bay back anto skibi un artikel, pasobra mane bo sa PR bo no ta paga pe, dus No. advertising bo ta pone un ad, nan ta sa cu PR bo tin cu duna nan experiencia, anto hopefully nan ta gusta, anto nan ta bay publish bo. Anto ta mas credible tambe. Influencer tambe nos tin algo parecido, pero loke nos a siña na caminda, bo no ta mix influencer cu prensa. Son ta dos diferente. Y influencer bo ta laga nan hopi mas riba nan mes, pasobra nan kier discover, nan kier wak nan mes, nan kier, dus e ta un otro tipo, pero by the end of the day ta mesun cos mas o menos bo ta haciendo, pero nan ta of course riba e plataformanan social y prensa ta riba antes revista, awor mi bisa hopi online, digital, television. Dus esey ta mas o menos kico PR and communication ta haci, pero tambe nos no mag di lubida e crisis communication, cu ta un aspecto hopi importante, cu a bira hopi mas importante den ultimo añanan aki, for obvious reasons. Pero cu tambe ta un aspecto hopi importante, pasobra by the end of the day, bo mester make sure cu loke bo ta papiando ifo ta bon riba imagen di Aruba. Dus con nos ta bendiendo Aruba ifo. Dus esey ta in a nutshell mas o menos kico communication y PR na ATA ta haci. Well, that sounds like a lot of work, pero mi ta haña hopi importante. Mi ta kere cu ja, ora cu bo ta biba un caminda, hopi bia bo no ta pensa riba con otro hendenan ta perceive of con otro hendenan ta, ja, haña tende in the first place di Aruba, no? I mean, y manera bo a menciona, tin diferente markets, dus bo lo bay camindanan unda cu Aruba su name ta very present, paso ta un big market, y otro camindanan unda not so much. Anto, riba ta wak tambe reactie di kiko nan sa versus kiko nan no sa. So I think that is Carolina, mi mester menciona cu Bo campaña di advertising, bo mes tin bo mes hopi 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 budget pa bo ta tur caminda na Merca bijvoorbeeld. Pero ban bisa nos tin nos advertising campaign den cierto mercado nan, pero semper PR ta complementa cu esey. Dus hunto bo ta usa diferente canal pa bo yega na hendenan cu bo kier yega. Anto logicamente tambe bo ta wak diferente aspecto, bo ta wak eigenlijk e mercado cu bo kier atrae, pasobra nos no, no, no ta un secreto cu Aruba ta tin ta costly. O no ta un destino barato, pero e ta balor pa placa cu bo ta pagando, pasobra nos calidad ta hopi halto. Dus einan bo ta wak cu toch PR ta complementa, influencer tambe ta complementa, den full mix di e marketing cu bo ta hasi como destino. Si, anto esey ta cos, no? Cu bo ta ripara esey tambe ori, depending where you're at, bo ta wak efforts di work aki. Ami tin cu bisa, mi semper ta haya cu e image di Aruba como un brand ta very impeccable. E ta echt netjes. Y mi ta haya esey hopi nice. Et mi ta kere como local, regardless, bo ta sinti proud cu con bo isla ta wordo representa. Asina chikito, bo sa ta pensa, pero recien mi ta tin amistad nan, un amiga di mi cu m'a bay school cu ne na America, anto nan ta booking cruises y nan specifically booking cruise cu ta bay pasa na Aruba, so nan lo kier por at least tin un dia cu nan ta spend cu nos. Anto, obviously nan tambe ta doen nan homework, anto kiko nan ta wak, anto kiko nan ta busca. Anto, e ta pret pasobra cu nos a bay, nos a bay off-road, dus nos a haci un off-roading trip, pero nos cu nos, obviously, nos a plan van tevoren, anto ta tin dos turista hunto cu nan, di Spaña, cu tambe ta riba e cruise, anto nan no tin plans, anto nan a puntra nan, "Ay, kico bo haci na Aruba?" Nan a explica, anto oh my gosh, si por, nos por join boso, ta zona hopi interesante. Pero, again, mi ta kere ta comporta ta market, si mi wak e persona nan cu nan ta, nan ta percebi e tipo di hende cu lo get marketed pa e more e reconnect vibe, anto e chill vibe, anto esaki por ta nota ota algo. Dus nan ta echt constantly mane surprise, paso nan ta mane, "Ah, mi no ta sa tin this side to Aruba." Anto mi ta mane, "Oh my gosh, interesting." Si bo papia cu nan, bo no lo pensa cu por ta nan lo ta hendenan cu bo lo market algo mane off-roading too. Anto mi ta mane, "Wow, e ta very nice pa por a wak esey in action and to have that conversation cu these complete random people we have never met before, right?" Y na expectations, and it turns out cu nan have a super nice experience. No, esa no, awor nos tin riba social media, dus ta masha leuk mes. Pero cu algo cu pa nan si a stick tot ta cu si cu hende ta keda repeti cu hende nan ta hopi amigabel. Anto hende ta nice, right? Nos ta lubida, nos ta echt take it for granted. Si. Mane, de laatste vez m'a biaha bay Alemania. Nos ta bay op biaha na ata, depende den ki functie bo tin. Nos ta bay trade shows. Dus bo ta bay na, bo ta para riba un trade show floor, shen, miles di hende ta cana, anto bo tin cu papia over di Aruba. Anto, asina bo ta bay diferente trade show, anto, ja, basta despues di hopi aña biaha y fu bo ta echt ripara como ne no, in Aruba we are special. Gewoon e hendenan kinan e vibes nan manera bo ta bisa, djis e ta asina special, e ta asina welcoming. Anto ta juist ora bo ta hopi afo, anto bo ta bin back, bo ta realisa mane pakiko home ta asina importante, no? Dus, y no ta manera a nos ta bisa esey, e turista nan, e feedback cu bo ta So nos ta den dje, tur dia, you know? Aha. Dus e feedback cu bo ta haya over and over and over again cu basta tin hopi otro lugarnan cu beach nan hopi bunita. Pero what we have going here, mane nos tin beautiful beaches, which is great, pero nos tin nos hendenan, anto esey ta algo cu ja, mi tin momentonan mi ta pensa, "Wow, mane nos ta echt take it for granted con amigabel hendenan ta." Mi ta kere e recursonan, nos mes ta hopi agradecido pa e recursonan natural cu nos tin. Nos tin beach, nos tin ambiente, nos tin bunita landschap, dus e contraste di beach y e otro desert, parte desert. Pero nos no por lubida e recurso humano. Paso sin esey bo no tin nada. E nos ta esun, dus nos hendenan den hotel nan cu ta traha tur dia duro y mi ta kere asina ta hopi bunita pa reconoce na mañan y tur dia cu nan ta esun cu ta haci experiencia. A nan ta esun cu hendenan cu bon Aruba ta un di e destino den Caribe unda hende ta bin back mas hopi biaha. Entonces esey ta bisa algo. No solamente di destino, pero di hende. So hopi di hendenan ku tin hendenan ku ta bin, nan ta bai barbecue na nan kas, of hendenan ku ta bai vacation na Americano nan kas. So e un connection ku nan krea ku hopi aña i e fenomeno tambe di timeshare. Hende ta keda bin mesun siman, nan tin nan friends nan. Dus mi ta kere recursonan di turismo ta nos restaurantnan, tur ta ta participe di e producto di turismo, pero e hendenan nan ta key. So e ta For bo human capital. E Dus eta cinco eta das bin e back, e ta bin back na tur momento, no? Dus di ora hende nan ta yega na Aruba, dus nan ta coy taxi of den bus, nan ta bay na hotel, nan ta topa einan, dus tin asina hopi, na ku nos ta bisa touch points, unda ku e turista ta conecta ku nos hendenan local. I mi ta kere loke ta great tambe ta ku bo ta wak ku nan ta wak ku, "Ey, Aruba bo tin asina hopi diferente nacionalidad," nan no ta expect esei. Aha, for sure. Tambe, aha. Dus e ta algo ku tempo ta pasa i toch ta keda bin back como un punto ku hendenan ta gusta di nos isla. Sigur ku si. Mi tin ku bisa ku personally mi ke biaha hopi, mi ta hopi contento di por tin experience pa por conoce diferente paisnan i diferente tipo di lugarnan tambe, diferente tipo di trips nan i mi echt no por pensa di hopi camindanan unda ku m'a have un experience ku ta asina impressionable ku mi lo kier a keda den contact ku e hendenan of bo sa, crea un band ku nan. Anto mi ta papia ku hopi hende, I mean, mi ta bisa, o sea, ami loke pensa, mi ta un hende leuk. Maar mi ta, I like to think I'm nice. Anto, dus mi por klik fácil ku hende, pero toch e no ta meskos ora ku manera bo ta menciona, ku bo ta yega. Of course, tin te maken tambe ku e timeshares dan i e repeat guests dan, pero gewoon ku hende ta sinti comfortabel suficiente pa share beyond. I ku hende tambe ta hasi effort. No, paso mi yega bai diferente camindanan i again, paso mi ta un hende ku ta gusta conversa, I will try to make conversation, pero hende on the receiving end no necesariamente ke conversa ku mi. Ami ta hende ta mi ta drenta un Uber of mi ta drenta un taxi, anto mi ta cuminsa puntra. Mane, "Ai, i ki bo ta hasi?" Basta mane, "Is this like your full-time job?" Anto, "Kon boso school dan ta?" I like having that conversation. I tin hopi camindanan, mi tin ku bisa ku hopi easily hende ta stoot mi af. Anto, gewoon, basta mi ta haciendo mi trabou, anto no papia ku mi, anto mi no tin gana di conversa. Siendo ku na Aruba, mi ta wak over and over and over again, bo ta puntra un hende algo i nos hendenan ta conversa hopi fácil. Ta very rarely ku nos hendenan ta cut un person off i no kier share of no kier hasi esei. Anto, mi ta haya esei leuk. Mi ta haya leuk pa por ta un caminda, anto ku esei ta image ku nos tin i ku bo por add to it as well. So mi ta kere mayoria di nos hendenan ta basta bon ambassadors di Aruba tambe. Si, mi ta bisa nos hendenan ta hopi resilient. So, despues di tur loke nos a pasa na aña 2020, pasa 2021, eigenlijk tambe. Viajando even, bo ta wak ku hopi caminda na Amerika, Europa, hendenan ta cansa, vooral den hospitality, basta nan ta understaffed, overworked. I bo ta ripara esei. Bo ta sinti Na, for bo ta echt sinti. I na Aruba, I can't say that, even though hendenan a pasa den duro, nos tur a pasa, tin mas ku otro, den un temporada hopi difícil, pasobra bo no sa kiko ta bay pasa ku bo trabou, kiko ta futuro pa Aruba, tur eseinan, and ja, nos a sali afo i bo ta wak hendenan tin mas appetite ainda pa duna servicio. Anto esei ta algo ku mi ta pensa, okay, it's not something made, it's something that's within people here. I mi kier tambe back tambe di ta agradecido, paso ya kon ku bai bin ora nos a sera frontera, no ta tin hende akinan. Dus tur hende mane, okay, kon nos ta, paso semper nos ta tin hende, dus ora nan a bisa, okay, nos kier hendenan give back, paso kon ku bai bin nos ta asina dependente di turismo, nos ta un di lugar na mundo ku ta bo por bisa e di dos ku nos ta mas dependente di turismo a base di nos size. Ke men mi ta kier hendenan a wak mane, wow, nos mester tuma e oportunidad i make the best out of it. Anto mi ta kere esei tambe ta duna nos awendia ku nos ta haciendo hopi bon ku e parti di recuperacion di nos economia, pasobra nos mester bisa ku nos cifranan ta mustra hopi bon. Nos ta hopi contento di esei, pero nos no por take credit como ATA so, pero mi ta kere ta un teamwork di tur hende ku pone mannan hunto i no solamente awor ku despues di e pandemia, si nos ke bisa esei. Pero durante na unda ku tur hende a bin hunto, mane, "Ok, kon nos ta bai habri Aruba? Kiko tur nos ta bai hasi?" Hopi innovacion a pasa den momento ei di tur di app, di ID card, dus hopi componente na importante, paso kon ku bai bin, bo mester a keda ku e safety di bo hendenan. Paso bo mester laga hendenan ki drenta, pero toch cierto requirements na mester a keda in place. Dus mi ta kere, esei ta hopi, hopi importante i tambe bayendo back na recuperacion. Awor bo ta papi, mi ta pensa mane, no sa si bo ta aware di tur e Facebook groups nan ku tin. Si. I have Oh my so God. much fun reading the comments. Wa kon loyal e hendenan ta. Porque pa ora anos komo aki, anos komo Rubiano hay chance di kontestá, holo. Ya tin mane, 100 i piko comments di hendenan ku sa tur kos. Mi actually no tin un pregunta a base di algo komo wak den un groups. Pero mi ta haya asina pret, paso manera bo ta menshoná. Ta tin un hende puntra den groups nan, sigur mi nan ta viajando ku nan baby, anto un hende puntra, "Ah, kiko ta mane kosnan ku nos no por lubidá?" I gewoon general things we should really know. Anto e amount of comments, i mi ta haya pret, just pa, paso, I mean, ami no tin baby, pero mi lo kier sa kiko hende mester ora ku nan ta bayendo un beach vacation, right? So mi tin mi click riba comments, anto den tur responses nan m'a topa un post di un hende ku post e top things to know, top 10 things to know about Aruba. Anto mi djis kere puntra ya ku paso sinta kinan. In hoeverre nos tin influencia riba e tipo di informashon ei ku ta go on Google. Pero m'a haña e top 10 information ei ta asina leuk, ta tin mane kuantu hende nos tin mas o menos, kua ta e top punt di Nos idioma Aruba. ku nos ta papia, nos ta out of the hurricane belt. Anto ku nos ta e safest place in Caribbean, anto esei ta algo ku mi ta kere hopi di nos Rubiano no tin tendensia di echt travel den Caribe. So nos ta pensa, "Ah, nos no ta bai un otro beach." Op zich, I mean, for most part mi ta pensa asina, pero mi ki travel inderdaad diferente lugá den Caribe. Anto ti bia bo ta ripará ku berdat Aruba ta un di safest places. Bo ta gewoon sintié. Bo ta sintié, bo ta ripará ku e mesun locals nan ta mas atento ku nan surroundings, right? Ku nan mes ta bai om ku nan kosnan, si nan tin mas locks, si nan tin bijvoorbeeld mane tralies nan of no. Dus bo ta ripará. Anto m'a haya asina leuk pa wak, anto mi ta mane, "Oh my gosh, i ku hende ta value that so, so much." I mean, echt. I atrobe esei ta nos hendenan. There's, I mean, nos por hasi tur e marketing in the world, pero si nos hendenan no ta put that out, then so be it, right? Eigenlijk bo ta living to your promise, no? Pasobra esei juist e trabou di PR. En nos ta make sure pa drill hendenan bisa, "Ok, bo ta, nos ta safe, nos tin beaches, nos ta papia kuater idioma, nos weer ta bon, nos beaches ta bunita." Dus, pero again, ora hende bin, Na esei mester nos por ta yama vari. word of mouth. So ora nan bai back, nan ke bisa, bo kier pa nan bisa, ku di berdat esei ta loke nos a biba. So si no tin false expectation, bo no ta meet expectation di hende, dor bo ta disappointing nan. Dus esei ta juist loke nos kier hasi. Nos no por mercadear algo ku nos no tin. Dus nos no ta bai bisa tampoko ku nos ta un safe island, si nos ta sinti ku nos no ta safe. Pero mi ta kere from a niche perspective. Go ahead. No, si bo ta pensa kiko ta importante pa un famia ku ta bin vakantie ku nan, ami ku recently ami tin un baby, and bo ta just pensa e safety aspect ta algo ku ta asina importante ku bo por sa ku bo por easily kana rond ku bo baby, ku bo famia, sin ku tin ku take many precautions. Anto hende ta bin kinan pa relax, nan ta bin kinan to escape, nan tin un busy life back at home. Dus e feeling ku nan por ta kinan, anto just relax and let go i enjoy tempu ku nan famia. Mi ta kere, that's priceless. Anto p'esei tambe hende ta sinti ku e value for money, even though nos sa ku Aruba Ta nos tin pricey, steep si. price points, it all makes sense ora nan bin kinan. Si, esei ta echt algo ku mi ta ku bisa mi ta make mi atrobe, I mean, ami ta e hende e, sa, bai afó, anto mi tin mi friends nan di afó, mi ta echt pusha pa nan bin bishitá i mi tin ku bisa ku te ainda i mi no ta verwacht ku esei lo kambia tampoko, mi no yegi haña un hende yegi bin bishitá mi of even mi famia, family friends nan, mi mayornan a biba na diferente pais tambe, anto asina mes nan tin friends nan ku ta bin bishitá nan na Aruba i di diferente kaminda, diferente perspectives i echt nan ta bisa ku nan ta haña Aruba gewoon chill. E ta vooral si bo ta bin di lugánan grandi, e gewoon asina. smooth, manera nan por cana trankilo, e fa cu nan por djis haci manera a day at the beach, anto no tin manera un presion su tras, ta hopi nice. Dus mi tambe ta contento pa tende esey. Pero mi ta wondering, anto vooral, as a niche marketing manager, con esey ta cambiando? I mean, si por ta bo pensa, por ta ora bo cuminsa traha of mi ta sigur bo haya un tiki perspective di con cosnan ta ta prome. How are we growing? Nos ta growing manera otro paisnan, sort of? Of nos ta mane, I don't know, are we doing something different? Mi ta genuinely wonder. Mi ta kere development nan cu nos ta wak den niche ta bo tin e parti di romance, mane honeymoons y weddings tambe. Den COVID lo nos a keda amazed con hopi weddings held on. Zeker men, dus gewoon cu varios hendenan ta basa, nan ta duda, por tanto cu cancela nan vakantie, pero hendenan cu ta bin Aruba pa casa, nan djis no kier a cancela. Dus te na ultimo momento, si nan por a schuif, haci e casamento mas chikito, cualkier cos cu por a haci, nan a haci pa toch por a bin e trip. Dus esey ta un trend cu a keda den 2020, 2021, 2022 tambe nos ta wak, cu djis, ja, mi ta kere un cambio den perspectiva di hende na COVID a pasa, nan ta mira kico tur por pasa y e ora tempo cu famia, casamento, tur eseynan a bira hopi importante. Dus tin un demanda hopi grandi pa sea casamento na Aruba of hendenan cu a casa na America of na un pais cu ta bin honeymoon na Aruba. Tin hende hasta cu ta bin honeymoon dos biaha. Por ta nan mester a pospone nan casamento asina hopi cu nan bisa no, nan ta bin na honeymoon alvast. Nan ta casa, despues bolbe bin. Leuk. E ta e trend ni cu bo ta bo ta e ta hopi leuk pa wak, sa cu hendenan ta pone Aruba as part of their bigger life plans. Tambe nos loke nos a ripara cu den e de laatste, mi lo bisa, 3 pa 4 añanan, cu e segmento di wellness tambe na Aruba a crece hopi. Dus antes por ta tin algun, bo tin spa nan, bo tin algun offering, dus e producto di wellness, pero e awor aki nan e ta djis riba un nivel hopi mas grandi. Dus hopi mas hende ta bin cu local nan ta bin cu ideanan, experiencianan di wellness, con pa laga e bishitantenan reconnect, conoce e isla. Basta yoga experiences, nos ta wak tur tipo di experiences pop up, of course nan cu holistic eating. Y e ta great, paso e turista ta buscando pa eseynan. Tipo di Dus experiencia. e ta great cu anos por conecta e bishitante cu e local cu ta haciendo e tipo di experiencianan cu nan. Y mi ta kere, Carolina, e tin te maken tambe cu tendencianan cu ta pasando na mundo. Mental health, cu men aki un dia ta Mental Health Day. Hendenan ta buscando esey, paso hopi di hende nan nos ta bisa cu nos ta cera, pero mayoria di nos tin un cas. Nos por cana, nos por cana riba tur e parks nan cu tin. Pero hopi di hende cu ta cera den lugar nan hopi chikito. Dus e mental health issue a bira hopi mas known y mas efo. Dus tur esaki ta tendencianan cu nos ta purba di gara na dje, paso nos sa cu tin un demanda. Tambe cos bijvoorbeeld na momento cu nos a launch un par di aña pasa e workation, na unda cu nos a ripara cu hopi compania ta trahando remote working. Anto nos a gara riba un promotion, riba un game cu yama workation, na unda cu nos traha un package, nos bay info, nos PR, anto hende nan con bin Aruba, paso mi men nan por ta trahando ya ya nan por nan por ta trahando aki nan remote. It's the same thing. Anto nos mester wak el a pick up, porque dia mo number na ito haciendo hopi bon ainda. So apparently workation, this remote is not going anywhere. Al Nope. contrario, hopi hende, compania nan ta adaptando esaki pa hybrid working, dus bayendo full den oficina no ta un thing mas. No. Cu men bo sa bo ta purba di jump on those opportunities y tambe algo cu nos a, por ehempel, despues di COVID, nan ta busca, hende nan ta busca outdoor venues or experiences y cos exclusivo. Pesey bo ta wak e picnic nan a bin ariba, paso hende nan no kier cu hopi hende, nan kier nan cos hopi exclusivo, anto e momento ey, nos como ATA ta reconoce e tendencia ne, anto nos ta duna. Vamos dizer, nos ta fluister, nos ta bisa bosa, esaki ta algo cu lo por traha, y semper nos ta purba di propaganda, anto PR mas cu nos por, anto era pa nos tambe ta belong na space ey. Claro. Ah, si. So, it full makes sense. Tin cos cu randomly nos ta wak pop up, anto manera, what? Why? I wouldn't thought, I wouldn't think that would work, but apparently it really works. Anto, ora bo experience, bo ta "Oh, I totally understand why it works, dus het is full leuk." Pero inderdaad, e kosnan ku tin shifts nan, anto ja, tin un vraag, anto in hoeverre nos por bied aan e aanbod e, anto, si, dus, nou, het is super. E inderdaad, e workation, mas i mas, en berdat, paisnan grandi, kompanianan grandi, ta moving towards esaki. Pero vamos mes, ay sabi pa nos bruid, anto el a keda pa luna, pasobra su kompania ta, yep, allow e pa por hasi esei, anto el a disidí di hasi esei, uno, el a allow her more family time, sowieso, esei ta un given, pero el a figure out su oranan, e ta preferá lanta madrugá un tiki mas trempan pa e por tin un specific hours ku por meet ku koleganan, anto kasi tur atardi bai wak sunset, sinta bai pool, gewoon chill, anto djis por tin mane e oportunidat e, anto of course, ja, e no lo por hasi ele forever, so e su sleeping schedule lo a get messed up, pero Juist un di temanan ku nos a gara na dje. Nos a bisa, bo ta traha den dia, bo ta live like a local atardi i na weekend. So bo ta un sunset, so por ta bo traha un tiki mas trempan, òf bo tin bo por varia bo oranan. Dus juist asina nos package ku bo sa you can live like a local, bo no tuma avion pa bin weekend Aruba, bo ta na Aruba. Sabe, nan nos mester wak e tendensianan na Aruba tambe ku a desaroyá, bo ta wak tin tipo di workspaces nan ku a habri den último lunanan, dus tur ta fit den un, bo sa, e demanda ku eigenlijk bo ta wak internationally. Dus esei ta great, pasobra bo ta wak tur e puzzle nan ta bini huntu. Ta bini huntu. Awesome. I esei ta fit un from a niche perspective. Go, go, go. Fit un otro segment tambe, pasobra tin turista ku ta bin Aruba pa un siman, 5 dia, òf e turista di timeshare. Pero ainda ku ta bin Aruba pa un workation, ta kies pa loke nos ta yama alternative accommodation hopi biaha. Dus e other accommodations nan, e Airbnbs, e Vrbos nan, dus kas nan, villas nan, apartments. Dus einan bo ta wak ku tur tipo di businesses on island tambe por benefit di diferente tipo di turistanan ku ta bin Aruba. Dus esei tambe ta nice ku bo ta haya un tiki di tur hende ku ta bin Aruba. Anto asina tambe bo ta wak kon e turismo, e merkado ta keda evolve. Dus por ta unda antes nos tabata hopi mas gefocust riba e hendenan ku ta keda 5 dia, awor akinan ku e hendenan ku ta bin un tiki mas long term, tambe tin su benefisionan. Dus esei ta importante pa nos tambe. Of course. Oh, mi tin un pregunta, no? I mean, obviously, mundu ta kambia ku kos tambe om, pero nos a menshoná awor kaba, nos tin turistanan ku tin hopi aña ta bin Aruba, nan ta repeat, tourists, nan ta, si, I mean, nan ta kresiendo, nan ta birando grandi, zekermente ku nan vraag tambe ta bira diferente, dus nan tin otro nesesidatnan. Kon Aruba ta bayendo ku esei? I mi por papia gewoon en general, komo lokal, por ehèmpel, nos tin hopi servisionan médiko. Mi semper ta bisa esaki, any chance ku mi haña pa repetí esaki den show, nos tin un really good system. Nos no sa hopi biaha, sobra nos si nos bai Hulanda tambe tin un hopi good system, dus bo no ta bewust eigenlijk di kiko un horrible system ta like, pero asina ta draai pa nos lokal, pero op een gegeven moment tambe nos tin turistanan ku ta bin ku por ta lo kier sigui bin. Kon boso ta wak esaki? Boso ta wak ku nos ta hañando e ruimte pa sigui develop Aruba pa e ta mas inclusive pa hendenan ku por ta mester mas rolstoel, por ta un tiki mas slow na airport, por ehèmpel, if they have different lines, si nan mester un tiki mas help going through things? Kon boso ta wak esaki? Òf boso pensa ku, òf mi no sa si e trend ta mustra ku juist na sierto edat nan ta stop di bin, òf kon esaki ta ziet eruit? Genuinely wondering. No, mi ta kere nos a wak e tendensia den último añanan sigur i tin kompanianan ku ta ofresé sierto servisionan tambe. Bo ta wak e transportation companies nan ku ya awo mas por handle e rolstoel. Mi ta kere tin hopi mas, e kaminda pa bai ta hopi. Pero mi por bisa si ku nos ta riba un bon direkshon. Bo ta wak mayoria di hotelnan tin akomodashonnan pa hendenan ku ta disabled, tin e ramps nan. Ma mi bisa falta, pero si bo ta wak mas i mas bin dilanti. I bo ta wak kompanianan, manera tin un kompania ku ta yuda bo, dus e ta un rolstoel ku un e tayer nan hopi grandi ku hendenan ku no por kana, por bai den lama. Dus bo sa ta sierto di esfuersonan ku ta bin ku nele. Pero mi ta bisa, kon mi por bisa si e hendenan nan ta hardcore. Nan ke bin, nan ke enjoy, nan ke come na restaurant ku semper nan a come na dje, anto e ta bayendo back na na algo ku mi a pensa riba dje tambe, mi no sa si por yegi bai. Dus ora bo ta den un avion biniendo Aruba den un avion, ban bisa un JetBlue di New York, oh my God. Bo ta tende tur e tipo di adviesnan ku un ta konta e otro, I've been 20, no, I've been 30, I've been 40. Dus bo ta wak i mi ta kere Kon ku bai bin e turista ei ke purba tòg di ta bilong na unda ku semper, pasobra pa nan e ta nan kas. Pero bayendo bèk na e disabled aspect, mi ta kere mas i mas tin kompania ku ta ofresiendo e servisio ei. I anos tambe tin un specific lugar riba nos website ku nos ta duna informashon. Great. Ku na unda e hendenan por wak kiko ta e optionnan, nan por semper nan por email nos, nos por wak kon nos por yuda nan ku sierto servisionan. Pero si e ta algu ku nos tin nos tin nos tin atenshon p'e. Sí, I mean, of course, I mean, I would like to think anto ku nos ta, you know, pensa riba nan pasobra lo lo ta un tiki sad. Mi lo ke pensa anto si mi tin asina hopi aña ta bai, yes, si mi tin asina hopi aña ta bai un kaminda anto mi lo kier por anto ku nan tambe ta bira advocates pasobra. Probablemente nan ta kaba. Si nan ta di edad, nan lo ta caba. No, bo ta wak, bo ta wak. Son di años ta bin. Bo ta wak nan yunan ta bin, nan yunan ta casa akinan, despues e E nietonan. Nietonan ta bin, nietonan tambe ta na edad tur ku nan ta casando, nan ta haya nan yunan, dus e ta, ya, generations di, bo ta wak generations di nos Generacionnan ki nan ku a hasi un bon trabou ta zorg pa nan generacionnan ta keda bin bek. Korekto. I nan tambe ta keda word of mouth. Dus eigenlijk it all boils down to duna nan un servisio, un eksperensia inolvidabel ku ta keda hasi su mes un trabou tambe. Pero Sí. I bayendo bek na loke Diane ta bisa, un di e trendnan tambe ku nos bezig ta wak ku na e momento aki tin seis generashon ta biahando huntu. Oh, esei ta Bo ta kos ku bo hopi no ta eigenlijk wak. nice. Bo tin e Z, bo tin e boomer, bo tin e alpha, bo tin e anyway, mi sa. Millennials, sí. Millennials Aha, aha. eigenlijk ta seis. Dus esei Sí. tambe ta un di e trendnan ku bo ta wak manera hendenan ta gewoon i vooral despues di covid tur hende, famia bira. Por ta e ta hopi importante, pero awor el a bira super mas importante. Vooral pasobra bo bo a hendenan a make it through, dus nan ta biahando hunto. Dus ei tambe ta un kos hopi bunita. Solo traveler, esei tambe ta un tendensia ku nos ta bezig ta wak. Bai riba hashtag solo traveler wak kuantu ta hopi, e ta hopi popular. I again e ta bai bek na nos safety. People come because they feel safe. Korekto. E tur kos eigenlijk ta fit den otro i nos komo ata semper ta wak na tendensianan i wak Kon nos por jump on the opportunity pa nos tambe tin un tiki pa offer na tur hende. Ah, well, ami, again, mi tin ku bisa ku di lokal mi ta wak, obviously, lokal ku nos ta wak komo lokal, gewoon ku ta get put out there, pero tambe komo un hende ku Ta skucha for e hendenan afó. Awoki mes, por ehèmpel, mi tin famia ta planning pa bin den novèmber, anto mi ta haña asina leuk pa wak lokual ku nan ta wak den nan process di manera, you know, deciding, yes, where to stay, anto nan ta manda mi, anto tin ora bo mes no ta, bo no ta pensa riba kosnan, pasobra bo ta kinan, anto e riba manera, ah, si, si, no, definitely, definitely, si ta manera full un better choice, you know, anto bo ta purba di yuda nan i mi mi ta haña nice ku esei ta you know, the place where I call home, anto ku mi ta sinti hopi sigur i komfortabel, proud tambe den, you know, that process. Pero, ladies, mi kier a puntra boso si tin anything ku boso por pensa ku boso ègt kier pa anyone who's listening sa di either the works that you do, pero por ta tambe in general, what would that be? Ami ta kere ku biniendo bek ora bo ta bisa di loke bo ta wak, ku hopi hende na Aruba no ta realisa kon hopi nos ta hasi, paso eigenlijk nos ta focus riba internashonal hopi, no? Dus nos ta hasi esfuerso tòg wèl pa komuniká loke nos ta hasi lokalmente, pero eigenlijk nos audience pa merkadeá, nos meta ta pa trese turista bin Aruba. Dus hopi di e trabou di ata ta eigenlijk focus riba e merkado internashonal. Dus hopi hende no ta realisá esei. Esei ta un. I un otro parti ta ku mi ta kere. Pa e parti awor kinan ku Niche nos ta trahando ku nos departamento di Destination Development, DSU, Destination Services Unit na ata. Nos tin un programa ku ta yama Aruba Signature Experiences. Un mi no sa si bo a tende di dje, pero eigenlijk e programa kinan ta focus pa nos. Encourage nos localnan pa bin cu experiencianan nobo den diferente niches. Dus bo bisa si bo tin un idea pa romance, bo tin un idea pa wellness, bo tin un idea pa ecotourism, dus hiking, conoce flora di fauna di Aruba, pero tur e diferente segmentsnan einan. Y esaki ta un di e many, many things cu nos ta haci como ATA pa really pusha nos localnan pa saca lo maximo for di nos bishitantenan. Dus bo sa pa tin un community na Aruba. Dus mi ta kere ta gewoon semper importante si bo tin un idea, bo ke trece un producto nobo, bo tin un idea pa haci turismo mas sustainable, cosnan asina, nos ta encourage hendenan pa reach out na ATA, anto nos papia pa nos yuda bo tambe cu bo idea, pa asina bo tambe por saca algo for dje. Si, esey ta echt algo cu mi ta haya nice y manera bo a menciona, I mean, I really hope people know about it, pasobra mi ta ripara tambe, even como local, e ervaring ora cu hende ta go through that program ta hopi nice. Mi ta haci hopi volunteer work, por ehempel, anto mi ta ripara cu hopi di e volunteer organizations tambe ta haciele, anto mi ta haya so nice cu nan ta targeting tourists pa care a little bit more than just basta pa nos isla eigenlijk. Anto riba ta ripara hopi di repeat tourists nan tambe, nan tin nan standaard dia nan cu nan ta bay ora cu nan tin na Aruba y e ta echt bir un experience unda cu e hendenan ey tambe por tie it to gewoon e general brand di Aruba. Dus mi ta haya echt un hopi nice program. Kudos for that. Yes. No, di mi banda mi ta bisa cu ja, in conexion cu World Tourism Day, mi ta kier ta hopi hopi importante pa nos para un rato even just reflexiona den tur loke nos a pasa como destino di un lago cu a cera, di hendenan cu no ta tin trabou. Dus mi ta kere nos ta hopi mane dianta bisa awor nos ta hopi resiliente. Nos como Rubiano semper a sa di adapta nos mes na e situacion. Nos a dicidi conscientemente di drenta den e area di turismo na aña ochenta y pico, el a bay hopi bon, pero nos no mag di lubida con importante e ta y con vulnerabel e industria aki ta. Dus no ta ami cu dianta so ta traha pa turismo, pero nos tur. Dus nos tin cu corda pakico nos ta haci loke nos ta haci. Tur dia cu nos ta traha nos tin cu corda cu nos ta haciendo e pa shen y dies pico mil hende cu ta biba riba e pais ki cu ta depende di e trabou cu nos ta haci. Y cada un di hendenan den e industria tin cu ta hopi bewust di tur loke nan ta haci, paso e ta calidad cu bo ta duna y e ta esey ta sigura bo cu hendenan ta bin bek. Dus nos ta hopi orguyoso di e trabou di tur hende, di nos logicamente tambe, pero nos tur tin cu duna un tiki e granito di arena ey pa nos ta un destino cu asina hopi hende ta gusta. Y nos mester bisa ta añanan di hendenan, even cu ta ta prome cu nos na ata hopi aña prome, cu a make sure cu Aruba ta posiciona. Y ta pesey awe nos por papia di un recuperacion asina bunita. Mi ta hasta bira emotional ora mi papia di dje, pasobra ta con increibel con bon nos a pick up. Anto e ta e tin te maken cu nos tur ki riba e pais ki cu a haci e trabou aki. So hopi danki pa e oportunidad di por a comparti un tiki di loke nos ta haci. Great job cu bo podcast. Thank you, thank you. Keep up the great job. Si, ya. Pa mi, again, I try to repeat this. Pa mi ta importante pa trece informacion cu hopefully ta helpful y valuable y zekermente tin ora siña cosnan nobo, awareness campaigns, pero tambe tin ora bay back na ripiti un tiki e cosnan cu maybe we don't listen to enough anto of no ta conversa suficiente erover. Dus hopefully esaki ta spark un conversation e siman aki na diferente hende pa ja, manera nos sa, I mean, obviously nos no ta e target audience di ATA su efforts nan, pero lo ta nice pa sa con nos ta perceived eifonan. Subi riba e website, mi ta echt haña leuk pa haci esey, just wak kico tin. Y como local tambe tin ora, bo ta bored, I mean, bo sa, bo ta purba pensa kico pa haci, anto summer, por ehempel, mi sobrina keda cu mi full summer, anto ta 6 siman di purba inventa cosnan. Anto bo ta gewoon subi y lesa y bo ta wak tambe development, anto effort cu ta go into providing indeed quality experiences y maintain Aruba como e lugar safe y amabel y cu manera nos ta, ja, bende eifonan eigenlijk y ta get perceived. Dus hopi nice pa un biaha mas atrobe scucha kico tur nos ta bezig cu nele, con cosnan ta bayendo y Sherry, manera cu bo a menciona, nos mes ta hopi grateful inderdaad cu nos a pick up asina bon. Mi ta kere cu nos tur ta hopi frustra pa un tempo and then cosnan a cuminsa pick up y nos por a hopi easily sigui draai, right? Sigui function. Manera bo ta menciona, hopi caminda ainda no ta den e draai ey. Anto eri nos a lubida un tiki eigenlijk di di kon bon posishoná nos ta di bèrdat i kon hopi hende ègt gusta nos i stima nos ku nos por a pick up like that. Imagine Carolina tin un par di destino ta un par di luna pasá nan a habri. Nos a habri tòg relativamente hopi lihé. Nos a sera na mart nos a habri na yüli. Korekto. Ke men pa nos a ta mustra hopi largo pero mi ke men i nos a nos a struggle nos a pasa dor di hopi kos pero nos ta ei. Sí, no, p'esei nos t'ei i nos, mi ta haña ku nos hasiel di un forma hopi nètjes tambe, mirando ta tin hende ku, personan ku por ehèmpel a biaha, no tur kaminda ta tinel e mesun bon geregeld, manera nos ta tinel, dus definitely. No, mi ta kontento i inderdat mi ta spera, manera ku Shaidy a menshoná, ku riba un dia manera mañan sigur nos para keto riba Tur e hendenan ku ta hasi turismo turismo right na Aruba, dus no ta djis e hendenan den e top positionsnan pero tur e hendenan from the people di ora ku bo ta yega na airport te you know e hendenan ku ta topa riba kaminda den e storesnan den e restaurantsnan mi kasá a a menshoná e dia ku nos a bai off road el a bisa mi djis ke pa bo ripará kon nice hende ta bai ta ku nos riba kaminda. Pasobra nos ta den car rentals. Anto mi ke bisa te hasta tur nos people ku aunke bo ta den un rush anto bo tin mal beis anto bo ta riba un rotonde anto bo ta wak e V-car ta subi padilanti anto e no sa. Pero bo sa it's it's all it's in the details no. Yes it is. It's echt in the details ku esei ta hasi tur e diferencia. Dus Si. Ta mi ta kere mañan ta echt un dia pa nos ta ya contento, grateful for what we have y tambe nos us'e como un dia pa nos reflexiona y pensa den ki direccion nos kier bay tambe como Sigur cu si. Aruba y make the best out of it, like nos tur contribui na na esey. Yes. Ladies, thank you so much. Keep up the good work. Anto mi sa cu boso tin un very busy week, pa esunnan cu ta listening, awe ta un tiki mas cortico pasobra The ladies have a busy week. It's World Tourism Week. So, um, pero mi ta haña ta un bon conversacion. So, thank you. Anto. Anytime ku boso mester mas Ah, info, nice. let us know. Nos Nos stay. Nos por papia. Sí, sí, mi sa, mi sa. Mi ta haña hopi leuk. Thank you, thank you pa pa sinti comfortable enough pa pa kier take back on Sincerely Carolina. Yes. All right, so um, as you know the drill, on Wednesday mi ta bay purba create un question based upon what we talked about today. And then, of course, there'll be a fun giveaway. So remember, if you like this episode, share with others. It's on YouTube, it's on Facebook if you want to watch the video. But if you're a busy person like me and just like listening to podcasts, it's going to be available on Spotify and Apple Podcasts tomorrow. And yes, participate on the giveaways. I noticed that I don't share as many of the giveaway pictures, so it's real. And um, people like their gifts all the time. So I'm sharing more of those, so hopefully you you enjoy that. Um, so thank you again to Sapi Mix Studio for allowing me to talk about whatever I want to talk about. Thank you to my awesome sponsors, um, to Lindy Boutique. Thank you for my cute outfit today. So I don't know if y'all noticed, but we have really nice cameras now. And so my outfits, you know, immediately had to become nicer. So thank you, Lindy, for, for helping me with that. And um, thank you to ProFrame, thank you to Neutrogena and to Tropical Lay. And they have awesome giveaways. So remember, tune in on Wednesday for Learn and Win Wednesday. I will see you again next week, and I hope you have a nice week. Bye. Hey guys, welcome to Sopi Mix Studio un bia mas, konektando Aruba ku mundu via video podcasting. Konektá ku nos, kompartí bo ideanan i storianan pa nos inspirá i papia konnan habrí. Sopi Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube òf riba bo plataforma di podcast preferí. Skucha bo podcast preferí ki ora i unda ku ta. Sopi Mix Studio, powered by. Qredits, bo tin un idea? Qredits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100 mil florin. Bira bo mes doño cu Qredits. Subway. Pasa na Subway pa bo sub, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway. Swing Masters, organisando events, conferences of weddings. Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of flat screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito.